Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн Барыс биэриигэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аллараа Бэстээххэ бизнес-инкубатор иккис этээһигэр Фото плюс полиграфия саҥа устуудьуйатыгар ыалдьыттыыбыт. Фотограф идэлээх Аллараа Бэстээх олохтооҕо, бэйэ дьарыктаах элбэх оҕолоох Анастасия Избекованы кытары билсиэхпит. Настя үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Кэпсэтиибитин саҕалыахха. Аха. Ото бастатан туран бу бизнес-инкубатор иккис этээһигэр бу хаҥа студиярынан киирбиккэриттэн эҕэрдэлиэххэ, оннук үлэҕэ ситиһиилэри, элбэх клиеннары баҕарабын сэ. Аха. Дьэ оттон бу хаартыскаҕа түһэрии, хаартысканан үлэһүйүү хаһааҥҥыттан эйиэхэ саҕаламмытай? Там бэйэм аатым Избекова Настя диэммин. Там бэйэм Бөкөттөн төрүттээхпин. Дьиҥинэ, то идэм учутал, математика учутала, СВФУ-ну бүтэрбитим. Онно аҕыйах сыл математика учууталынан үлэлээбитим. Дойдугар. Аһаа, дойдугар да үлэлээбитим, атын да оскуолаларга эмиэ кыратык үлэлээн ылбытым. Уоннаттан эмискэ баайта отумнук ыарахан кэмнэр иһин биир буолан ылбыттара. Оннуттан бэйэбин көрдүү сылдьаммын хайдах эрэ эмискэ баайтык полиграфияҕа бараммын үлэ ыйыталаспытым һэ. Онно баран ыйыталаспытым, онно тугу да билбэппин, ол хаҕана хаартыскаҕа түһэрии, срочно фото, иин диэн олохто хаһан да толкуйдаан көрбөтөх эппин, хайдах оҥороллорун иһин оннуттан эмник собеседование ааһаммын үлэҕэ киирэн хаалбытым. Олох тугу да билбэт киһи онно фотошопка үөрэнэ хаҕалаабытым. Онно үчүгэй диэттэ бэйэм маннык ылына ылыныгаспын һэ, түргэнник бартын ылынан иһэбин. Оннук гынаммын то фотошобу хайдах эрэ сөбүлээбитим, бэйэм маннык редактируйдуурбун, хаартыска оҥоробун, срочно фотоҕа хаартыскаҕа түһэрэрбин иин сөбүлээбитим. Оннуттан оннук үлэлии сылдьыбытым һэ. Анна хас да полиграфия үлэлээбитим. Идеяларга эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Онно сылдьаммын эмиэ полиграфия ис үлэтин барытын билбитим. Хайдах значок оҥороллорун, кинигэ оҥороллорун, иэн то көрөммүн опыт боҕолбутум. Коллективы кытары үлэлээн, иэн хайдах үлэлииллэрин иин билбитим. Генеровтарга эмиэ үлэлии сылдьыбытым, онно эмиэ лента иин хайдах оҥороллорун иин көрөммүн опыт боҕолбутум. Онтон уходка барбытым, бэйэм элбэх оҕолоохпун, үс оҕолоохпун. Оннук гынаммын мин уходка түөрт сыл, үс сыл олордум. Ол олороммун ытах хайдах эрэ иһин биир фотошопка бара турабын, компьютерга олороммун иһин биир онну маны редактируйдаан, макет иин электронный үлэлиир этим. Онтон биирдэ фотокнига оҥорорго курска үөрэммитим. Бу маннык фотокнигалары иин оҥоробун. Оннук бастаан бэйэбэр фотокнига оҥортолообутум. Онтон ити уолум, улахан уолум тохсус кылааһы бүтэрэригэр төрөппүттэргэ мин альбом оҥоруохпун сөптөммүн тылланаммын уолум кылааһын выпускнойун бэйэм оҥорбутум. Оччо бастакы фотокниган быһыддьар. Аха, бастакы выпускнойум ити сылдьар. Ити 2022 сыллаахха уже выпускнойга киирбитим. Ол иннинэ то бэйэм кыралаан аймахтарбар, бэйэбэр игин семейный альбомнар оҥорор этим. Онто ити биир улахан закааһым ити сылдьар. Билигин оттон дьэ опыттаах киһи быһыытынан көрдөххүнэ бу бастакы кинигэн хайдах эбитий? Билигин даҕаны олох актуальный дьоннор билигин да сөбүлүүллэр. Бэйэм да көрдөхпүнэ бастакы кинигэм диэтэхпинэ олох хайыыбын наһаа үчүгдүк оҥорбуппун диэммин Сергей иһин биир көрөбүн постоянно көрө сылдьабын оттон билигин итинник выпускной альбомунан баччааҥҥа диэри дьарыктанабын ол уходка олороммун оттон мин кырдьык бу маннык үлэлиэхпин сөп эбит улахан сакаас ылыахпын сөп эбит диэммин толкуйдаммытым уонна 23 сыллаахха күһүөрү соцконтракка заявка биэрбитим Оннук биэрэммин бу бэйэм аллараа Бэстээххэ олоробун. Онно администрацияҕа тиийэммин заявление суруйан, онно хата поддержка боҕоллор этилэр. Элбэх оҕолоох буоларым быһыытынан уонна үлэтэ суох буоллаҕым дии. Оннук дьоҥҥо үчүгэй баатык сүбэлээн-амалаан биэрэллэр. Онно поддержкалааннар соцконтракт ылбытым. Соцконтракт ыламмын Нижний Бестях торговый центрга онно полиграфия арыйбытым. Фото плюс диэн. Оннотон бэйэм үлэлээн саҕалаабытым. Күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии турар. Билигин даҕаны үлэлии турар торговый центрга. Оннотон биһи срочно фото, хаартыска да бэчээттиибит. Муннаттан копия, распечатка документов инник кырылелер оҥоробут. Үлэ күнүгэр күн аайы үлэлиигит. Аха, үлэ күнүгэр үлэлиибит. Муннаттан үлэм элбээбитинэн сибээстээн кэргэним быраата миэхэ көмө буолар. Үлэлээспитэ биһигини кытары биир сыл буолла. Үсү баадьык үлэлиир, дьону кытары кэпсэтэн, хайаан көмө бөҕө. Уоннаттан выпускной альбомунан дьарыктанармын бэйэм хаартыска түһэриэхпин сөп эбит диэммин фотоаппарат ылыммытым. Оннуттан эмиэ кэрийэммин хаартыска түһэрэбин. Детсадтары, оскуола оҕолору выездной фотосессияҕа түһэрэбин. Уонна ол түһэрбит хаартыскабынан мин кинилэргэ альбом оҥорон таһаарабын. Уонна оттон олох ото сөбүлүүллэр дьоннор. Аһаа заказ киирэ турар постоянно. Сыл аайы оскуолалартан, детсадтартан заказ ылабын. Ол аата эн дьэ бастаан хаҕылыыргар полиграфияттан хаҕылаатын. Ол аата эрдэттэн олох интэриэстээх былаан түгэн. Мин мин өйдөбүлбүнэн эмиэ бэйэм хаартысканан түһэриинэн дьарыктанабын. Олох бу темам, бэйэм киэн олин. Фотограф диэтэххинэ фотограф диэн туспа буолар киһи. Полиграфия оҥорор бу фотошобу программаны хатыыр киһи эмиэ туспа. Онон эн олох универсал киһи буоллаҕын эбиккин. Аты мен барытын бэйэм маннык тутан-хабан бэйэм үөрэтэн ис иһиттэн биллэхпинэ астынабын. Уонна тугу эрэ оҥорон таһаарабын, наһаа астынабын. Оннук оҥорон таһаарабын олох особенно астынабын. Ол иһин тугу эрэ саҥаны киллэриэхпин баҕарабын дьон-сэргэ оттон иһин биир сайда турарбыт туһугар тугу эрэ саҥаны киллэриэхпин баҕарабын. Уонна бу быйыл былырыыҥҥаттан биир сыл буолла уже шаригынан дьарыктанабыт. Ону шарикка эмиэ сурук түһэрэбит, маннык любой суругу шарикка эмиэ түһэрэбит. Оннуттан ник сыл аайы тугу эрэ саҥаны киллэриэхпин баҕарабын. Онтон бу быйыл бу саҥа помещение ыллым, фотостудия бизнес-инкубатордар поддержкалааннар бу миэхэ резидент резидент буолан киирдим. Мунната бу эмиэ саҥа хайысханан бу фотостудия арынаммын үлэлиэн эрэбин. Оччоҕуна билигин икки иһиринэн сылдьар буолаҕын дуо? Манна эрэ баар буолар буолаҕын? Икки иһиринэн. Филиал курдук фотостудия Фото Плюс диэн. Анарааҥҥы полиграфия Фото Плюс. Миэстэтигэр хаалар. Аха, бэйэтин миэстэтигэр хаалар. Көрөөччүлэрбитигэр ханатыахха, бу Аллараа Бэстээххэ Фото Плюс полиграфия, Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр торговый центр Нижний Бестях иккис этээһигэр. Үһүс этээһигэр. Үһүс этээһигэр. Үлэлиигит. Күн ахсын үлэ күннэригэр үлэлиигит, үлэ чааһынан. Ону таһынан бу бизнес-инкубатор иккис этээһигэр дии саҥа студия. Оннуттан биһиги полиграфиябытыгар бу маннык кружкалары эмиэ оҥорон саҕалаатыбыт. Эмиэ бу саҥа хайысха биһиэхэ. Уонна бу маннык бу ленталарынан былырыын эмиэ хаалаабыппыт. Аха, бу выпускной, бу манна оҕо аатын, оскуолатын аатын, иин баттын киллэрэбит. Араас дьүһүннэрэ бааллар бу маннык оскуолалары кытары үлэлииргэ эмиэ үчүгэй баҕайы. Ол же выпускниктарбар мен холобура предлагайдыыбын. Онно элбэх элбэх оҕолоох класстарга им постоянно скидка көрүллэр, коллективный заказтарга им скидка бар. Оттон Ларабистээх биһиги улууспут киинэ буоларынан да буолуо элбэх нэһилиэнньэлээх. Онон биһиэхэ холобура идея диэн туох баар этэ дии. Эмиэ маннык услугалары оҥорор. Ону таһынан бу генеровтар бааллара. Ону таһынан бу эн конкуренция хайдаҕый дьэ манна? Конкуренция диэн конкуренция должна быть здоровой, һэ. Онно иһин биир бэйэ-бэйэбитин поддержкалаһабыт. Холобура, миэхэ суох услугаларбын мин холобура атын идеяларга ыытыахпын сөп, онто идеялар миэхэ эмиэ ыытыахтарын сөп, оннук бэйэ-бэйэбитин поддержкалаһабыт. Оннук үлэлэһэҕит. Үчүгэй. Оннуттан бу Центр мой бизнес эмиэ миэхэ эмиэ поддержка боҕо буолбуттар. Кинилэр буллаҕына наружный рекламаҕа вывеска оҥоробор эмиэ поддержка биэрэннэр ити Аллараа Бэстээх торговый центра таһыгар фото плюс диэн мин суруктаахпын. Уонна то итинник поддержкалыыллара наһаа үчүгэй. Выездной туохтарын оҥоробун диэтин дии, холобура чэ бастаан дуогабар түһэрсэҕэ буоллаҕа дии. Аха, түһэрсэҕит, миэстэтигэр тиийэҕит, түһэрэҕин уонна дьэ бүтүннүү под ключ де бу маннык альбомнар оҥорор буоллаххыт диэн. Төһө бириэмэни ыларый маннык оҥоруута? Бастаан хаартыскаҕа түһэрэбин. Онно биир күн өттө хаартыскаҕа түһэрдим. Оннотон неделя, неделяттан ордук Чэ, икки неделя максимум да иһэр хаартыскаларын обработкалыыбын. Там портретное фото, коллективное фото, уонна иккилии, үстүү буоланнар. Уонна оттон оскуола оҕолоро, детсад оҕолоро иккилии, үстүү образтаах буолаллар. Парадная форма, свободная одежда, уонна сахалыы таҥастаах түһэллэр. Оннук оттон элбэх сүүстэн тахха 200 кэйин хаартыска буолар. Оттон смотря хас оҕолоохтортон буолаайы. Онуттан нэдиэлэттэн ордук обработкалыыбын. Оны обработкалаан бараммын мин кинилэргэ ссылка курдук электронный варианын ыытабын. Ол кэнниттэн кинилэр хаартыскаларын көрөллөр, туох туох уларытыахха сөбүн иин эмиэ этэллэр. Оннуттан эмиэ корректировка оҥоробун. Ол кэнниттэн мин кинилэргэ макет предлагайдыыбын, маннык макеттар оҥоруохпун сөп. Ону талаллар. Талбыттарын кытта уже бииргэ үлэлэһэммит макет оҥоробут. Мин кинилэргэ маннык электронный варианы ыытабын. Сөп диэтэхтэринэ уже бэчээккэ ыытабыт. Биһи буллаҕына типография бэчээттэтэбит Москваҕа. Ол иһин онно айаннаан кэлэрэ где-то 2 неделя үһү. А то уопсайыттан ый ыйын курдук оҥоһуллар биир ыйтан ордук выпускной альбом. Түргэнник бардаххаттан кинилэр эмиэ материал биэрэллэр, холобур архивный хаартыскалар киллэрэбит дииллэр, видео киллэрэллэр, оживающий фотолаах ыйын буоллар һэ. Ол оннук түргэнник барта баран истээн оннук балтараа ыйын ыйынан бэлэм буолар. Портретный фотоҕа диэн мин бэйэм фоннаах барабын. А так опция фотоларын актовый залга, физзалга түһэллэр, свободнай таҥастаах да эбэтэр оскуола фойетыгар игин кыраһыабай фон булабыт. Онон түһэбит. Бэйэм уоппун илдьэ барабын. Онон кинилэр хайдах позалыылларын, хайдах туралларын, хайыылларын баттан ыйан-кэрдэн биэрэбин. Бэйэҥ көмөлөһөөччүлээх бараҕын да, оҕотох бараҕын да? Оттон пока билигин оҕотохпун в будущем планирую маннык атын фотографтары кытары сотрудничайдыахпын баҕарабын. Онуттан дьон ыйытааны иһин биир мин хаһан баҕарабын сүбэлээн-амалаан биэрэбин. Фотошопка иһин дьону иһин үөрэтээччи миин холобура үөрэниэхпин баҕарабын диэн кэллэхтэринэ мин үөрэтэбин. Курс курдук ыытаҕын диэн. Курс курдук оҥоробун. Фотокнига да үөрэтиэхпин сөп, фотошопка да үөрэтиэхпин сөп. Онно хаартыска да түһэрэргэ үөрэнэбин диэтэхпинэ үөрдэбин. Баҕалааҕы кытта үлэлэһэргэ бэлэмҥин диэн. Оттон бу полиграфия туоҕуттан тахсан то фотограф диэн темаҕа киирдэххэ ордук ханнык хайысханан түһэрэргин сөбүлүүгүнүй? Фотографка фотографка мин больше портретнай түһэрэрбин сөбүлүүбүн. Уонна портретнайга эмиэ түһэрэ сылдьыбытым дьону. Ол иһин хайдах эрэ онно опыттаах айым буоламмын больше чугас курдук. Уонна то оҕолору түһэрэрбин сөбүлүүбүн. Бэйэм оҕолордоох буоламмын идеям барыта оҕолорбуттан тахсан на самом деле. Мин оҕолорбор тугу баҕарабын даҕаны оннук же тахсан иһэр. Мин холобура кыра аттахтарыттан аһаҥа төрүөхтэриттэн хаартыскаҕа түһэрэр этим. Оннук же хайдах эрэ мин оҕолорбун билин даҕаны эмиэ түһэрэбин. Ону кыргыттар миэхэ модель буолаллар. Онуттан кинилэр кинилэр эмиэ шаригы сөбүлүүллэр, ол иһин эмиэ оҕолорбут хайааммын эмиэ шарик шаригынан эмиэ барбытым. Оннук ото идея барыта оҕолортон тахсар бэйэм оҕолорбуттан. Настя туохпутун кэпсэтиибитин салҕыахха, аһа дьиэ кэргэнин туһунан баһаалыста кэпсээри, аҕа баһылык, оҕолор. Кэргэним оттон ЖКХ-ҕа үлэлиир. Онно то үлэтин таһынан миэхэ эмиэ үлэлиир курдук, үлэһит курдук оттон олох хаһан баҕарар мин баҕардахпына көмөлөһөр. Олох саамай тутаах киһим кини. Кини поддержкалаан, мин туох баар идеябын барытын кини поддержкалаан иһэр. Кини тэҥҥэ барыта сүүрэн-көтөн баччааҥҥа диэри уже үс сыл бииргэ үлэлии-хамныы сылдьабыт. Семейный бизнес курдук буолар. Бары кыттыгастаахпыт, оҕолорум да кыттыгастаахтар, онно да кэргэним да кыттыгастаах, бары семейный бизнес курдук бары туох наада буолла да барыта сүүрэбит, көтөбүт. Тэбис тэҥэ хамаанда буолаҕыт. Ото те инники этэн аһарбытын курдук оҕолорун модель буолаллар кыргыттар да үс оҕолорбут. Кыраларым икки кыыс уонна улаханым буол. Хас саастаахтарый? Улаханым сүүрбэлээх, сүүрбэлээх бу уже биир сыллааҕы бүтэрэн уже билигин үлэһит, эмиэ то ЖКХ-ҕа үлэҕэ киирэн үлэлии сылдьар. Уонна улахан кыыһым выпускник детсадка. Онно эмиэ выпускнойдарын оҥоруохтаахпын. Бу олунньу ыйга уже хаартыскаҕа түһэрэн саҕалыыбыт. Уонна кыракыйым түөттээх эмиэ детсадка. Уопсайынан бу маннык выпускной кэм төһө бириэмэтин оҥоһуллары уонна хаһан биэриэхтээхтэрий бу маннык холобурун хаалбах заказ иин киирэн хаалыан эмиэ сөп була ону хайдаҕаттарынан туруоран. Выпускной бастаан фотосессията саҕаланар. Билигин уже фотосессиялар саҕаланнылар. Сезон буллаҕа дьэ. Январь, февраль уонна олох на крайний случай то марка түһэрэрсэ. Онтон уже хойутуур апрельтэн. Ол иһин бу январь, февраль, март ыйга түһүөх суохтарын наада. Онтон түһэн бараннар уже икки неделя, үс неделя уже макет оҥорооһуну барар. Ол иһин май ыйга ылааччылар, холобура, андисаттар май ыйга бүтэллэр дии. Сүүрбэ чыыһылатыгар иһин бүтэллэр. Ол онно ылааччылар билигин хаалыахтарын наада. Хаарыска түһэн, уже бэлэмнэниэхтэрин. Клиеннарын, урукку клиеннарын кэлэ тураллар, бааллар. Мин холобура Мэҥэ Хаҥаластары кытары үлэлээбэппин, атын улуустан эмиэ бааллар. Намтан бааллар. Намнар бу үс сыллаата эмиэ оҥотторо дьыптар альбом. Ону бу быйыл эмиэ эһиэхэ оҥотторохпутун баҕарабыт диэннэр эмиэ таҕыстылар. Оннуттан ити чугас улуустар Чурапчылар, Аммалар, Хаҥаластар игин полиграфиялар даҕаны наадыйан кэлэллэр, оннуттан эмиэ телефонунан онлайн билигин туох соцсети баар буолан олох онлайн телефонунан билсэ көрсө олоробут. Отон тыа сирэ да буоллар буоларбыт быһыытынан сыанабыт да удамыр буолугуннаа дии. Ол иһин били тыа сирин дьоно диэх курдук ордук хайыллар эһиэхэ. Хорошо. Туох дии фотограф үлэтэ боростой баардык дьоннор ханыыллар. Түһэ кэллин түһэрдин бүттэ кнопканы батта оннук буолбатах. Хас биирдии киһини кытта эн алтыһаҕын, коммуникация бөҕө ыытаҕын, этэргэ психолог буолаҕын кинилэргэ. Араас дьоннор бааллар була. Ким эрэ сүдүк түһэр, ким эрэ табыллар табыллар. Дьонно хайдах үлэлэһэҕин? Отто оҕону кытта оҕо буолаҕын, аха, күлэн-үөрэн оҕо настроениетын көтөҕөн настройдуохха наада. Отто улахан дьоҥҥо эмиэ арааһына подход булуоххун наада. Аха, ол иһин позаларын даҕаны маннык көрдөрөн быһааран биэрэн бу маннык туттуоххун сөп, маннык гыныаххын сөп диэн ыйан-кэрдэн биэрэбин. Онуттан элбэх дьону кытары иһин биир үлэлээх буолар, сылаалаах буолар. Онуттан үлэтэ обработкаҕа бар. Холобура түһэрдин даҕаны бүттэ буолбатах, ол кэнниттэн обработкалыыгын, хас биирдии хаасканы көрөҕүн, хайдах насыщеннаһын, яркаһын, настройкалыыгын барытын оннук. Оннуттан эмиэ эбии үөрэх хайыһырдьыбытым, курс ыламмын, барыта холобура тахсан испэт буоллаҕа дии, ол иһин холобура иһин биир үөрэх наада, хаһан баҕарар эбии билии иһин биир туһалаах наадалаах буолар. Бэйэҕин күн аайы этэргэл сайыннаран иһэҕин, сыл аайы уопуккун, сыыһаҕын, халтыгын барытын аныскыга көннөрөн иһэҕин. Элбэх үлэ. Бэйэн да опыткыттан үөрэнэҕин, атын да дьонну көрөҥҥүн үөрэнэҕин, онуттан өрүү үөрэх иһин биир. Оннук онон оттон тугу баҕарал дьон тугу баҕарарын ситиһэрин курдук үөрэниэххэ наада, билэн-көрөн, ким тугу сатыырын иһин талаан холобура ис талааннаах ис иһигэр талааннаах дьоннор онтукайдарын сайыннардахтарына олох маннык бара туруохтарын сөп. Настя оттон үрдээх ис дууһаҕыттан үлэлиирин, ис сүрэххиттэн үлэлиир идэҕин сөбүлүүрүн олох харахха бу көстөн чаҕылыйа олорор ото альбомун көрдөххө арыйдын даҕаны олох сразу көстөр профессионал киһи буоларын этэргэ бэҕэһээ кэлбэтэх киһигин үрдээх үөрэнэҕин сайдарын олох бэйэҕэр тута көстөр дии. Махтал итинник тыллары уоннаттан итинник тыллар наһаа суһалыыллар. Отзыв иин Отзыв иин дьон үлэбин сыаналыыра иин олох кини киһи итинниги иһиттэҕинэ олох өссө үлэлиэн баҕарар. диэбит курдук. Өссө тугура аһаа саҥаны Айар киллэриэн киһиэхэ ол эрэ баҕарабын. наада. Кынаттыыр тыллар, өйүүр дьоннор, эйигин кытта тэҥҥэ хамаандаҕа киирсэн, өйдөһөн-өйөһөн үлэлиир дьонноох буоллаххына, оттон эн үлэн инникилээх, бэйэҕэр туһалаах диэбит курдук буоллаа дии. Инники былааннарын дьэ туохтарый? Өссө тугу оҥорор идеялааххыный? Туох саҥа сүүрээни киллэрэр баҕалааххыный? Аты бу саҥа фотостудия арынаммын быйыл мантыкайбын күүскэ үлэлэтэр былааннаахпын. Детскай фотосессиялары оҥоруохтаахпын, портретнай фотосессиялары. Бу үс сылга договордаһан киирдэҕим дии резидент быһыытынан. Уонна бу үс сылы мин олох биир да күнү көтүппэккэбин үлэлэтиэхпин баҕарабын. Оннук былаан киирэн, оттон быйылгы былааным оннук. Это эппитин курдук бу үс сыл иһигэр хин нэһилиэнньэни холобура эмиэ билистэҕин, ким туохха наадыйарын көрдөҕүн иһиттэҕин дии, онно дьон ордук ханнык туохха наадыйалларый? Өҥөҕө диэххэ дуу ханнык? Ордук ханнык континент хаартыскаҕа түһэрин сөбүлүүр? Билигин семейнай хаартыскаҕа түһэллэр наһаа сөбүлүүллэр. Оттон билигин дьиэ кэргэн диэн билигин киһиэхэ хас биирдии киһиэхэ сыана сыаннас буоллаа дии. Оннуттан онтукайдарын инники көлүөнэлэргэ хаалларалларын курдук оҕолор Үйэтитии буоллаа дии. үйэтитии. Ол иһин оннук семейнай фотосессиялар хайыылар, ыйыталаһаллар элбэх. Уоннаттан оҕо кыра эрдэҕин төрөппүт хаһан баҕарар көрүөн баҕарар, саныан баҕарар да, ол иһин оҕо оҕону эмиэ хаартыскаҕа түһэрэллэрин наһаа сөбүлүүллэр. Олох төрөөтүн кытта диир курдук дии. Ол иһин миэхэ ити детская фотосессия чугас. Ол иһин онно үлэлиэхпин баҕарабын уонна семейная фотосессиянан эмиэ кыралаан үлэлиибин. Студияҕа дьоннуктары тэрийэҕин буоллаҕа оҥороҕун. Бу саҥа дьыл иннинэ саҥа дьыллааҥы фотозона оҥороммун үлэлээбитим. Онно кэлэннэр хас да семья дьиэ кэргэнинэн түспүттэрэ хаартыскаҕа. Бу маннык альбомнар туохтар дии? Билигин оттон үйэ сайдыылаах үйэҕэ араас альбом баар дии. Халыҥ диэтэхэ халыҥ, чараас диэтэхэ чараас. Ону хайдаҕы холобура эн профессионал киһи хараххынан ханныгы сүбэлиэн этэй? Бу холобура арый кумааҕыта чараас, хорҕотор холобура халыҥ баайы били картоннай эмиэ акаастыллар диэн. Ата фотокнига бу форматыттан тутулуктаах, чараас эбэтэр халыҥ илиистээх. Уонна то үчүгэй диэн бу бэйэтэ да альбом, онно хаартысканы киирэр. Онно холобура биһи альбом атыылаһан бараммын хаартыска бэчээттэтиэхпитин утар бу маннык биирдэ фотокнига хакаастыахпытын сөп. Хаартыскаларбыт манна олуччутун киирэллэр буллаа дьэһэ. Уонна то үйэтитии быһыытынан бу манна олох киирдилэр даҕаны бу манна хаһан баҕарар киирэн көрөххүтүн сөп. Онуттан бу хаартыскалар ханна да барбаттар. Бу манна хаачыстыбаннай фотокнига буолан тахсан кэлэллэр. Билигин оттон оживляющая QR-кодтаах, видеолаах кыракый били рилстары да буолларбыт да, кылгас видеолар эмиэ буолла. Оттон били клиент баҕа санаатынан буолла дии. Кинилэр баҕаларын биһи толоро эрэ былааннаахпыт. Олох хардыытынан, олох хаамыытынан тэҥҥэ сайдан иһэр буолаххыт. Зояҕа эйиэхэ эмиэттэн бэйэбит тэрилтэбит аатыттан кыра бэлэхтээхпит. Бу барыс диэн маннык бу куруска оҥорон таһаардыбыт. Бу маннык. Ой, наһаа үчүгэй. Махтал. Аата үчүгэй. Ыллыка саха барыс диэн биһиги биэриибит. Уонна бу Уөх диэн үтүө санаа харысхала. Бу бэйэтэ оберег буолар, талисман буолар, разглаза, онуттан өйүү, өрүү үчүгэй санаалар эйигин харыстыы сырдыннар диэн Махтанабыт, Настя. А так маннык туохтарын харысхалларын эмиэ таһаарабыт. Итинник харысхаллары эмиэ оҥоробут. Дьиэ кэргэн харысхалын, оҕо харысхалын, үтүө санаа, ситиһии харысхала, баай-дуол харысхала итинник бэйэбит сахалыы тыыннаах куппутун сүрбүтүн махтаныабыт наһаа үчүгэй харысхал өрүү харыстыы араҥаччылыы сырыттын диэн уонна күндү көрөөччүлэрбит маннык харысхалы эмиэ бу фотоплюс полиграфияҕа сакаастыаххытын сөп диэн. Ынырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги манан барыс биэриини түмүктүүбүт. Бүгүҥҥү кэпсэтиибит Настя наһаа үчүгдүк истиҥник таҕыста. Аха, кэпсэтиибитигэр махтанабыт. Настя эйиэхэ оттон айар үлэҕэр бу хабыс саҥа киирбит студия наһаа үчүгдүк үлэлээн, бу дьоҥҥо эргэҕэ туһалаах, бу үлүгэр маннык дьону эргэни үйэтитэр үлэн батта. Аха, наһаа үчүгдүк өргө диэри үлэлээн, бу студиян элбэх клиенынан, оннуттан айар үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕаран туран, манан биэриини түмүктүүбүт. Махтал.